Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla maq'illa mata llaqtanchikpaq wankichka wawqillakuna paykuna kayna chayaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programa chay mamalla mama horapas apurawchallaman ya sido 9:46 ya 8 ya 9 llaraqmi chkanchik. A ver, vamos a verificar la hora. Así pues. Bueno, llegaron por media hora de programación. Ya puro, ya chaynaqa. Hora ganarasqaña, piensachkanchik eran menos 9, la tuchalla hora. Avanzar. Bien, wawqillakuna kay clima, kay climamanta rimarunchik rika. Hayninpa rimarqanchik kay oleaje anómalo nisqanmanta. Imataq chayqa? Kay lamar qucham ya piñakurun wawqillakuna paykuna hinaspa yanqa yanqa lapukamuchkan rika. Chayman chay lapukuyninpa sutin olas rika, olas, oleaje. Mana riki normalchu chay ola rika astawanqa mana oleananpi oleachkan niswanchik. Bueno, son oleaje anómalo y chaysi riki afectachkan costas de Ecuador, chaynataq kay Perú y Chilikama wawqillakuna paykuna. Kay kimsankama afectachkan mana kay Perúllatachu, nichkarqanchik ya costa norte hasta Lima chaykamalla nispa, pero mana kay punchawkunapi masta hikutakaykamun hinaspa afectachkan costas de Chile, Perú y Ecuador. E incluso nichkanriki kay Viña del Mar nisqan lawtas kay Chilita afectaron wawqillaykuna pallaykuna, incluso avenidas costaneras nisqankunata, o sea costa lawpi chay carro purinankuna, runa purinankunata ya chaytapas wichqaykarinku wawqillaykuna pallaykuna, kay Perú, Ecuador nisqanpiñataq chay puertos, puertos de pescadores artesanales chayta wichqaykarinku wawqillaykuna pallaykuna, porque chuqaynin videopi qhawachkanchik, qayna punchaw chuqaynin qhawarqanchik, hinaptin chaypi lamar qucha anqaña aytitiakuchka hinaspa buquichakunatapas lliw destruirusqa. Y más 500 más ninta destruirusqa buquichakunata wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki mana allinchu lluqsinankupaq. Chay pescados artesanal nisqankuna. Y kay punchawkunapis chay ancha mas sasachakuy kachkan chay punchaw qallaykurqa hinalla siguichkan wawqillaykuna pallaykuna chay olas anómalos nisqan wawqichallay panchallay. Incluso Ecuadorpi wañukunña iskay, iskay wañukun Ecuador suyupi, chay costa lawpi yachaq posiblemente pescadores artesanales paykuna riki wañukullanqa. Entonces nichkan riki kay oleaje nisqan kachkan kay Océano Pacífico nisqanpi. Chaysi nichkan hasta kay martes punchawkama hinalla chay lapukuy kanqa nispa paqarin minchakamarqa. Afectachkan riki prácticamente kay costa lawpi kunan veranomaña, veranopiña kachkanchik, mana verano, veranopiña kachkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces yachasqanchik hina kay 25 ay kayñataq riki chaynallataq kay año nuevo, chaypi riki feriados largos nisqankuna, samana punchaw. Y chay samana punchawpi mayoría runakuna rinku playaman, wakiqñataq riki camping nisqankunata ruranku riki chunniqkunaman, purunkunaman y kay maymanpas riki chay zonas turísticas nisqankunaman illarinku, pero costamanta rimaptinchik mayor parte riki rinku playaman wawqillaykuna, hinaptinsi kay oleajes anómalos nisqanwan mana runa rinchu playaman, mana rinchu. Incluso ña riki hotelkuna chay costapi kaqkuna, incluso embarcaciones turísticas, chay runakuna paseachiq chay buquekunaya, chaykunapas listollaña suyanmanku kasqa kay Navidad, Año Nuevo nisqanpi. negociota ruwachaykunankupaq y chaykunatapas afectaronsi kay costa costa lawpi kachkan incluso hoteles, hoteles este kachkan riki nakuna riki kayna samana wasi, kayna Diana, playas chaykuna, incluso negociantes, cevicherías chayñataq riki recreos, recreos chay lamar quchapi patanpi kaqkuna listollaña riki kachkarqaku y paykunatapas lliwsi afectaron wawqillaykuna pallaykuna kay oleaje anómalo nisqan chay runakunapas chaqa iskayña wañurun nichkanchik iskayña wañurun wak Ecuador suyupi wawqillaykuna panichallaykuna incluso nichkan riki Máncora, Máncora chay Ecuador, Ecuador nichkanchik wak norte lawpi Perú suyupi Máncora chaypipas hotelkunas wichqarayachkan wawqillaykuna pallaykuna lamar qucha patanpi kaqkunaya paykuna riki turistakunata chaskin chay playapi playaman riqkunata playaman rispa chay nadiaqku riki bañakuqku o año nuevota riki kayna chaskinku y paykunapas sasachakuypi tarikurullanku. Entonces año nuevo manapas karunqachu kay playapi chay negociokunapas kaynapiqa wichqarayakunqa ay fracaso kanqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces incluso balneario, balneario sutinchanku playas, balnearios mana recreochu sutin riki recreoqa riki kay allpallapi costa lawpiqa sutin balnearios chay balnearios nisqankunapas wichqasqas kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces incluso nichkanku como ña preparasqaña kachkarqaku chay inversión nisqan riki inversión, o sea, a veces qullqikunata prestakuspanku invertirqaku qullqichankuta y chay inversionkunatas paykuna riki mana maymanta chaymanta recuperayta atichkankuchu nichkan riki pérdida de inversiones wawqillaykuna kay costa lawpi lamar qucha patanpi kaqkunapaq tanto pescadores artesanales, tanto hoteles, tanto balnearios, tanto playas, playakunaman rin chaypiq negocio kan hasta chupete, helado, gelatina rantikuyllapas riki wawqillaykuna pallaykuna total fracasos kachkan riki ay kay ñuqanchik lawkunamanñataq para riki kay ñuqanchik lawmantañataq rimarisunchik riki pero costataqa tukuchaykusunchik kaqqa incluso Marina de Guerra del Perú wawqillaykuna pallaykuna mana kay costa lawman nishuta riki kay costa law lamar qucha patan o sea chay playa lawkuna lapukuchkan riki hinatinsi chay buquichakuna mana riki atichkankuchu chay lamar quchapi kaqkuna kutiykamuyta chaysi 30 pescadores artesanales nisqankunata Marina de Guerraña yanapaykullaspan riki aparamun naman riki allpaman llaqtaman Marina Guerraña mientras chay hatun buquekunaqa aguantanya chay oleajes anómalos nisqankunata chay peligrachkanqa chay taksakunapaqya wawqillaykuna taksachakunapaq riki chaykuna más peligroso porque chayta facilta riki apakachaykun kaylawan waklawan chay hatun olakuna riki wawqillaykuna pallaykuna chay machu machu buquekunaqa chawpipi riki hawka voltiñakuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, hasta Puerto Zorritos nisqankamas aparunku grupo de 30 pescadores artesanales nisqankunata wawqillaykuna pallaykuna. Incluso nichkanku kachkansi escasez de alimentos y combustible. Alimentos imaynanpi porque chay pescadores artesanal nisqankuna sapa punchaw challwamunku riki lamar quchamanta challwakunata tukuy rikchaq mikuykunata y kunan chay oleajes anómalos nisqanwanqa mana atichkankuchu chaykuna challwaykamuyta wawqillaykuna pallaykuna chaypi tumpa yarqayna kachkan riki mientras kay Andes lawpiñataq kay ñuqanchik lawkunapiñataq para riki ñaqapas para chaykamun chaysi nichkan riki Senami ancha para parachas kanja maykunapi nispa Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Pasco, Piura, Puno, San Martín, wawqillaykuna pallaykuna hasta martes punchawkama Kay parakuna hikutakaykamun, ari ñaqapas hikutakaykamun, ñuqallaytapas allin nachallawanraq punchawllaraq parachaykamun, nuyurullawan kay ari incluso Feria San Juan ancha chaytapas qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Feria San Juan yachasqanchik hina sapa domingo domingo apakun riki kay San Juan Bautista lawpi. Chaytapas qhawachaykusunchik, a ver, chaytapas wawqillaykuna pallaykuna sasachakuymansi riki churarullan yaku wawqillaykuna panillaykuna purikurun riki. A ver, vamos a ver un poquito de ese video de Feria San Juan. A ver, kaychu chay Feria San Juan? Ah, sí, sí, sí. Pero vamos a acomodar, acomodachaykusunchikraq kay videonchikta. Ahí está, ahí sí creo, un poquito más creo hay que hacer crecer. Acomodachaykusunchik videonchikta, ahora sí, ahí está. A ver, qhawarisunchik, ahí está, qhaway. Negociokunata malograron ñaqa punchawpa para wawqillaykuna pallaykuna kay San Juan lawpipas. A ver, un poquito, a ver, de audio, vamos, ¿dónde está el audio? Audio kachkanchu, manachu, manachu kanchu audio. Esto debe ser. Audio kanchu. Chinkaron audio. ¿Dónde está el audio? ¿Eso es audio? No se escucha audio. A ver si por aquí tenemos el audio. Nada de audio. Bueno, audionchik mana kanchu kaychus. No creo, ya nos hemos pasado a otra cosa ya. Bueno, ahí está, pues negociokunata lliw malograrulla wawqillaykuna yachasqanchik hina Feria San Juan ñanpimi chay carretera pistapimi manami wasi ukupichu nitaq riki especial feria ruwanapichu, no simplemente cada uno apakunku carpankuta, plasticonkuta, fierronkuta chaypimi llapa andamio chaykunata way waknallata asuykachisqaku tiyanankuna. Antes tumpallata wawqillaykuna nisyuta kaspaqa tukuy wak negociota aparunman karqa, huk wata ima watapas kanpas chay aparurqa, runatapas aparurqa wak San Juanpi wak yakuqa wawqillaykuna kunanqa mana apanchu runataqa, pero ichaqa si ukunta yaku lliw purikurun mas nisyuta purispaqa apan wak negociokuna wakta lliwchata aparunman. Lliwmi llapa wak karpachakunatapas tikran wawqillaykuna paykuna kay San Juanpiqa. Así que peligroso, peligroso kay punchawkuna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna, no tenemos ni audio. Ay, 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 chaykurqanchik. Imaman Dios mío, es de lluvia. Chacla, wawqillaykuna Qué manera de llover en Tarma. Tarma lawpi rayos y truenos y centellas. Qué manera de llover en Tarma, señoras y señores, esta tarde, 11 de noviembre de 2024. Esto sí tiene audio. Fíjense, rayos, truenos, se oscureció Tarma. Atención, se comunica en esta parte de la tarde a los vehículos no pasar por el Jirón Asunción. Una emergencia está sucediendo en esta parte de la tarde aquí en Tarma, no pasar los vehículos por el Jirón Asunción. Por favor, a los vehículos no pasar por el Jirón Asunción. No pasar, por favor, por el Jirón Asunción. En diferentes puntos de Tarma se está registrando emergencias en estos momentos. Ahí está. Aquí debe haber, sin audio está. Chayna wawqillaykuna paykuna Feria San Juan sachakuypi tarikurullasqa riki kunan punchaw wawqichallay panichallay ñaqa tardiykuq para ari punchaw ima horallatataq paramunman karqa a las 3, ¿no? 3, un poquito más chay horallata paramurqa riki y bueno yaqa media hora un poco más para karqa y afectaron único wawqillaykuna paykuna negocios todo. Y chaynataq kay yunka lawman, yunka lawman igual kay Braen, Anchiway chaykunapi riki lliw kayna Liputu yaku pasarun ñan hawankunata hinaspa riki lliw tiurullan wawqillaykuna pallaykuna chayta allichachkanku aka pico pala allichachkanku riki ñanta riki carrokuna purinanpaq afectaron wawqillaykuna mana kanchu pase, así que yunkaman illaqkuna qawan qawanlla cuidawllawan ya purichaykullankichik ya qawan qawanlla. Entonces kay parakuna kay punchawkunapi kutakaykamuchkan riki wawqichallay panichallay nichkan riki hasta kay año nuevokama chaykamas kay para hikutakunqa nispa niwachkanchik. Entonces para para periki pasasunchik año nuevota riki noche año nuevo riki ninku chay ima sutin despedida de año viejo. A ver, ahí está, pues, Marañón, kayqa Marañón, wak La Libertad nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chay Marañón mayu mirakurullan hinaspa hasta chakamanpas ayparun yaqallas aparun chakatapas, pero mana apanraqchu, yaqalla aparun. Hinaptin pero mana apanraqchu nichkan riki chay Marañón mayu mirakurun kay puente Chagual nisqakuchu chay patas ayuta chaypi riki kaqay chakaman hayparullasqa riki yaku wawqillaykuna panichallaykuna aparunqa hinaptinqa a ver no haber pase, no haber pase masta mirachayku masta parachayku hinaptinqa karunqa sasachakuy riki wawqillaykuna panichallaykuna. Un poquito vamos a bajar este volumen, ahora sí. Entonces, ¿qué más? Kay climamanta chaykamalla riki kay lamar quchapas piña piña kachkan. Entonces un resumen, un resumen. Ecuador, Perú, Chile chay kimsanta afectachkan chay oleajes anómalo nisqan negociokunata kay playapi tukuy rikchaq negociokunata por Navidad, Año Nuevo, por feriado largo, chaykuna sábado, domingo rinku purikuq, pasiakuq, bañakuq, vacación, chay afectaron wawqillaykuna paykuna hoteles, balnearios, playas, piscinas, lamar quchaqa patawan kan piscinakuna riki chay especial chaykuna chaykunatapas lliw wichqaykullanku, lliw preparasqaña kachkarqu heladonkuwan, chupitinkuwan, tukuy rikchaq mikhuychakuna porque chaykunapas playapi miki rantichakunku chaykunapas prácticamente wichqaykusqas riki rikurirun wawqillaykuna panichallaykuna. Kachkan mientras kay Andes lawpiñataq paraykutakaykamuchkan hinaspa may suyukunata rimachkanchikmi, a ver kaqlla ñawinchaykusunchik. Celebración de Año Nuevota riki chaskiykullasunchik para parawan según Senami regiones Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Ayacucho chay listapi kachkan, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Pasco, Piura, Puno y San Martín del 29, o sea, kunanmanta hasta el 31 de diciembre de 2004, 2024, chaynaqa tomar sus precauciones, illaqkuna, cuidado, cuidado, illallaychik, vacación riqkuna, accidentekuna kachkan justamente por descuido, rika, pero kay Limapi accidentemantaraq riki ñawinchasunchik, Limapi ruwaykullaykuna manzana nisunchik, manzana huk cuadramiki. Huk cuadrata punis riki wawqillaykuna paykunawan Callaopi ruparun nina chay Puerto Nuevo nisqan wawqillaykuna pallaykuna, además bomberokuna rispan riki ama challasqa, pero como mayor parte chaypi wasikuna kachkan kincha kinal chay esteras triple chaykunamanta hinaspas chaytaqa riki munay munayta rupakurullan cuadrantinta wawqillaykuna pallaykuna una manzana completita, ¿no? Y manzana mecánico chayta ya wawqillaykuna panichallaykuna chayñata riki chaynallataq ruta Huancayo chay camioneta wawqillaykuna pallaykuna riki waqtanpas chukarunmi, chukarusqa wawqillaykuna pallaykuna motocicletawan rikaw carretera Huancayo Huancavelica chay despiste nisqan kan altura Ñawi Puquio chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna chay carropi kaqkunata salvarullaspanku riki hospitalman siqaykachillanku chaypi riki huk mama illasqa riki uña warmankunawan paykunata riki centro salud Acostambo nisqanman aparullanku conductor camioneta riki imaynam chay pasakurun riki pisipasqas pisipasqa pisipasqa apachallachkanku denunciarachikullarqa wawqillaykuna hukpa riki wawqillaykuna kay Trujillo lawpiña Trujillo lawpi kaq choque entre moto y combi, combiwan moto chocaron tiene que combi waqtanpa ñanmanta lluqsikurullasqa riki wawqillaykuna panchallaykuna chay pasakurqa riki punchaw punchaw 2:15 de la tarde kay kilómetro 32 carretera Sierra Liberteña sector Arquito Chirán distrito de Poroto Trujillo law wawqillaykuna moto lineal riki ñawpaqninman churaron riki kay combiman combiñataq riki ichapas salvaruymanraq ama chocaruyman astawan waqtan parachisqa carro chayanta wawqillaykuna chaysi chay carro chay combi riki risqa kay Otuc Otusca nisqanman Carambamba Salpo nisqankunaman riki chay colectivota rurasqa chay pasajeroyuqkuna riki kay waqtan parun wawqillaykuna chay chay moto apaq riki tayta Jenner Moisés Infante Flores 29 años paysi ichaqa wañukullanman kasqa chay ratulla chocarusqan hawalla wawqillaykuna panichallaykuna chaymansi riki paramédicos y chaymanta centro salud nisqankunamanta riki policiakunapiwan kuska riki pawallasqaku hinaspa yanapallanku wawqillaykuna panichallaykuna combipa riki waqtan purullan waqtan parullasqa wawqillaykuna panichallaykuna chaysi atención médica nisqanta riki rurallanku astawanqa nin riki mana chay combipi kaqkunaqa wañukuyta haypaykullankuchu pero ichaqa takapakurullanku chay motoyuqsi susiqa riki de frente chocaron nispa chay ratulla wañukullanman kasqa imaynataycha richkarqa riki imaynataycha motonta aparichkarqa qispiykamuspa chocarurqa riki. A ver, más willakuy wawqillaykuna pallaykuna chayllankasqa kay accidentes nisqanmanta chayllaman kasqa wawqichalay chayñataq riki kay caso Jali Warma wawqillaykuna pallaykuna caso Jali Warma chaysi obligawarqaku chay trigo inca nisqanmanta rantinaykupaq chay trigo inca riki achka ruwasqa hinaspa tantos millones qullqita riki lograykullan aproximado de 28.944 dólares municipalidad distrital de Pacanga chay año kasqa registro del Estado de empresa de Nilo Burga marca Trigo Inca kay norte porque kay Trigo Incaqa a nivel nacional empresakunata lliw ruwaparurqaku chaypa hinaspa riki chay mama Boluarte ministra kaspan kamaykachisqa riki ya rantinkichik Trigo Incamanta nispa chaypa karqa chaypa mana parlaruna mana rimaruna wañurachinku riki kay tayta Nilo Burgata riki chaypi ña kay rimay kachkanña los proveedores de Jaliwarma nos obligaban comprar las conservas trigo Trigo Incamanta rantinkichik Trigo Incamanta rantinkichik ganachinkichik chay Trigo Incata nispas obliganman kasqa hinaspa kaq la República publicaykaran kaykata la orden viene de arriba para comprar conservas Trigo Inca chay orden hamuchkan kayllamantachu trabajadorkuna o director sino viene de arriba. Hanaypi piq. Pim hanaypi mama Boluarte como ministra. Y qhipataqa presidentami yaykuruspa astawan ya. Qhipanchik presidentaña, así que hay que comprar toditos a Frigoinca. Frigoincaqa mana hina Frigoincawanchu riki wakin empresakunata ruraran huk sutikunawanña riki. Hinaspam nichkanku manam Frigoincamantaqa rantirnikuchu chay empresaqa manam Frigoincachu huk empresañam nispaña qiwichkanku kay gobiernopi kaqkuna o actual mikuna wasi o wasi mikuna nisqantaña chay qhali warmatapas ruwarunku. Chaypi kaqkuna nichkan manam kaqaya a ver llapa recibokunam qawaykusunchik Frigoinca nichkanchu mana Frigoinca ninchu esos son otras empresas nispara. Pero chay empresakunaqa kay Frigoincapa nansa brazonsa kallmichankuna wawqillaykuna pallaykuna chaynamanta nisunchik riki. Entonces ya mama Boluarte riki kachkan involucrasqa porque dice las órdenes vienen de arriba, desde arriba umamanta pacha hamun chay mandato chay orden riki wawqillaykuna panichallaykuna alimentos enlatados. A ver, dice aquí, los empresarios Nilo Burga ni siquiera es mencionado como propietario de la procesadora de enlatados, mana ni sutinqa, o sea, paypa empresan, pero churaykusqa huk sutikunata riki. En realidad, riki los hermanos Freddy y Roger Rodríguez paykuna riki chay empresariokuna kasqa, chay sutinchasqa eran pues wawqillaykuna paykuna mana kikin Nilo Burgapa sutinwanchu, sino simplemente eran sus testaferros nispataq nichkanku. Paykuna San Juan Luriganchopirqa yachasqaku rikaw. ¿Qué tal? Desde qhali warmawan watakurusqanmantas kay empresa Frigoincapi chay dueñonkuna riki maqtachata chay qhali warma qullqiwan apoyakuykun hinaspa huktaña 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 watan watan empresakunataq kichayta qallakuykullanku chay tanto tanto qullqi ganasqankuwan wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq kaqaya nichkarqanchik chay ñayta Nilo Burgata riki wañurachinku riki. Hinaspa ima niykunku no era un suicidio, suicidakurunmi. Manañan chay denunciakunata aguantaspanmi kikillan wañurachikurqa nispa niykaramunku, pero ahí está ya se ha filtrado documento del Ministerio Público de Medicina Legal wawqillaykuna paykuna chaypi ima nichkantaq imantaq wañukullasqa kay tayta Nilo, a ver aquí dice Burga Malca Nilo Lino Francisco kimsa sutiyuqrami kasqapas. ¿Qué día falleció? No, certificado médico del día 26 de diciembre de 2024. 25 wañukurqa, 26 riki chay resultado lluqsimurqa. En causa de la muerte, shock hipovolémico. A ver, vamos a descifrar qué significa hipovolémico. A ver, vamos a hipovolémico. Volemia, hipovolemia. A ver qué significa hipovolemia. Condición médica en la que se reduce cantidad normal de sangre. Otro, yawar faltarusqa wawqillaykuna paykuna causa era falta de sangre. Era fácil, fácil. Entonces, maypitaq chay yawar, chay napichu hotelpichu tarirqaku achkalla achka yawarta? Mana wawqillaykuna paykuna, porque chay suicidio kananpaqqa riki hina yawarnillan kanan riki, yawarnintillan kunkanto, makinto imantapas kuchukuruptinña riki chayninta pawanman riki chay suicidiopiqa riki. Ahí chay pawasqanpi kankunman yawar, pero mana chayqa karqachu. Hinaptin chay yawar faltaptinqa ima pasakusqa? Mareos, fatiga, confusión, calambres, dolor de pecho, aumento de ritmo cardíaco, hipertensión arterial, taquicardia inusual o sinusal, sudoración fría, palidez, chaykuna hapi riki por falta de sangre. Ha sido un ataque, ataquewan wañukun nispa riki nirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa según kaypi urachampi nichkan, Herida cortantes en región cervical y punzo penetrante, punzo corto penetrante en región torácica nisqa. Kay wasanpi, kay kunkan lawpis tuksipasqa kasqa punzo penetrante nichkan. Cuchillowanchu, clavowanchu, yawriwanchu, ñuqaqa yawriwan nispa rika, porque herida mana qhawakurqachu, pero chaymanta sumaqta llapa chay doctorkuna qhawapaykuna kasqa chay heridakuna. Chayninta chay yawar tukururqa, hinatin chay yawar tukuruptin wañukullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Nilo Burga. Ahí está. Tenemos su certificado de necropsia. Kaypi mana yanqa rimay kananpaq, ahí está su certificado de necropsia del Ministerio Público del Instituto de Medicina Legal y Ciencia Forense. Ahí está. Aquí dice certificado de necropsia. Y kaypi sutin kachkan. Fecha kachkan. Ay, ay, ay. Puñuyña, mana puñuyña. Incluso pitaq chay firman, ahí está. Firma Juan Hugo Apaza Pino, médico legista. Ahí está. Firman mana kanchu, pero sutin kachkan hasta código de colegiatura. Tiene su código de colegiatura. Entonces, kaytaqa ni llullakuwananchikpaqpas caso kanchu, engañawananchikpaqpas, qallariyninpiqa engañawayta munawachkarqanchik. Entonces, hasta mama Boluarte mismo está involucrado, wawqillaykuna pallaykuna. La orden viene de arriba para comprar a Friwinka y para eliminar también la orden viene desde arriba. Ama mana Boluarte involucranankupaqmi. Está chay caso de este Congreso Burdel, chaypi chay videokunatapas audiokunatapas lliw borrarqarinku, chaymanta kay hukninpipas chinkachichkanku, amay kay Nilo Burgapa sutinchu. Manam paychu karqa, estas son otras empresas los que han proveído nispa chaywan pakayta munachkanku riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ahí a la vez, ahí tenemos a la policía, policía wawqillaykuna, está bonito este post. Ima nichkantaq policía en el Perú es sembrador de pruebas falsas. Es promueve la delincuencia y son delincuentes. Hacen extorsiones, hacen proxenetismo, son represores, protestakunata, son coimeros, son descuartizadores. Y pues, manachu qayninpi descuartizarusqa noviallanta policía Limapi, descuartizarusqa, kuchuparusqaya. Vergüenza nacional. Esos son los policías. Pero imanintaq ministro, premier y chayñataq este ministro de Interior. Amaya policianchiktaqa chaynaychikchu, llullakunata rimaychikchu chay policianchikmanta, ¿no? Policía tienen que creerle, es policías son buenitos, ¿no? Pero en realidad hay malos policías, no tenemos amigos policías, tenemos, he tenido compañeros de estudios, amigos policías, han sido buenos policías. Incluso sasachakuypi kaptiy cuidaykuwaqku rika, kaynata, por aquícito nomás vas, te vamos a cuidar, nispa nillawaqku. Yo tenía amigos policías. Y hasta ahora tengo, ¿no?, amigos policías, son buenos. Pero hay malos, malos, malos policías. Chay nichkanchik riki ña qallariyninmantaraq 80% de los policías, o sea, chunkamantas pusaq policiakuna, mana allin policiakuna. Iskaychalla chay allin policiakuna. Iskaychalla. Chaymi que chay sembrador de pruebas son malos policías. Chay delincuencia nisqanta ruran chay malos policías. Extorsión nisqanta chay malos policías. Chay proxenetismo nisqanta ruranku chay malos policías. Chay represión, o sea, llaqta protesta, protestaq lluqsin hinaptin ya mama Boluartepa ministrokunapa kamachiq jefenkupa kamachisqan wañuchin balean llaqta masinchikta porque allin policiaqa no, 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 imayna llaqta masiytaqa wañuchisaq ninmankumiki. ¿Ah? Pero como son malos policías, matan, nomás orden es orden. Coimero, o sea, dame tu 20 luquitas, 100 luquitas, un palito dame. Ah, mana chayqa uchku wasiman aparachayki nisparqa. Y son descuartizadores. Icha chay kay programapi rimaqchu ñuqachu kamarachirqani kayna waknaya kaychik señores policías mana allinta qamkunamanta rimanaypaq nispachu nirqani. No, pues wawqillaykuna. Kikillankumiki rurayninkuwan riqsichikunku kayna mana allin kasqanku tayta, pues por sus frutos conocer imataq ruruyninku, ruruyninkumiki kay sembrador de prueba, delincuencia, extorsión, proxenetismo, represión. Ahí está pues, un casito, ahí está, vamos a ver otro casito. Ah, ahí está pues, policías son capturados paseando en patrullero a peligroso delincuente en Trujillo. Ahí está. Ah, son malos policías pues. Amigo chanta, ah, ven, vamos a pasear, paseachisqaku wawqillaykuna. Dos policías paseaban en patrullero todavía wawqillaykuna, patrullero pero paseachisqa. Haykapi el 27 de octubre de 2024. Tapi pikunan chay policiakuna, están los capturados, Policía Nacional Perú, Daniel Saavedra Carrión, chofer patrullero. Policía Nacional Perú, Anderson Omar Horna Alvarado, suboficial segunda. Y Smith Medina Llerena, 27 años, el alias Coquín, el delincuente, peligroso delincuente. Y Samuel Yupanqui Aguilar, 32 años, Daniela Silvana Paredes Galvez, 22 años, está pues sus cómplices de Taita Coquín. Kikin chay mana allinta rurachkanku, chay chay ministrokunapa nisqanpina, ustedes tienen la culpa por hablar de nuestros policías, son policías buenitos. Chay, pero pitaq kamachin wawqillaykuna paykuna kay policiakunata kayna kanankupaq, hina jefenkumiki, hina kikinkumiki, cha paykunapa contranpi rimaqchu pipas maypas. Manamiki. Así que paykunamanta rimanchik según rurasqankuman hina, mana yanqachu, mana llullakuspachu. Mana wawqillaykuna, para aclarar a esos señor mama Boluarte, a tayta primer ministro Adrianzen. Paykuna kay policiakunata rimaptinchik piñapakunku. Chay programakunapi rimanku llullata. Mama Boluartepas nin, imanasqataq mana rimankichikchu allin kaqkunata, mana allin pakachaykuspa, nisparaq. Chayna wawqillaykuna pañaykuna chaynallataq ripuchakunanchikpas chakunanchikpas, vamos a hablar dos temitas muy importantes. Wawqichallay, panichallay. A ver si tenemos programa. Sí, todavía hay ahorita. Son las 10:23. Manachus, manaña, mejor samachaykusunña, samachaykusunña. Vamos a seguir guardando esa información. Bien, wawqillaykuna pañaykuna chaynaqa ripuchakusunña, pasachakusunña, chaychik puñuy puñuychaña peruanchik yaw. Ripuchakusunchik ya. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.